Yoo, assalaamu alaykum, Kombo South. Ŋa moo bee kontoŋ, too niŋ kontoŋ diimaalu la, ka bo moo foloo to fo ka naa moo labaŋo to. N be duwaa la fanaŋ fo Ala se n bee so siimaayaa baa, aniŋ jaate kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ labanku ɲimmaa. N na patiyoo ɲiŋ fanaŋ, miŋ keta UDP ti, Ala kana sentaani duŋ teema. Alamaa Ala ye n na kambeŋo ɲiŋ, Alamaa Ala ye wo sabatindi. N na hamenkuwolu miŋ ti, Alamaa Allahu taala ye wo ke n ye fanaŋ, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Baa Hussein fanaŋ, Alamaa Ala ye n naa so siimaayaa baa, aniŋ n na UDP alifaalu bee, n be duwaa la siimaayaa baa la, aniŋ jaate kendeyaa. N be wo duwaa la baake n na ɲaatonkoolu bee. Niŋ wo bota jee, Assalamu alaikum, UDP, n baadiŋ South Kombonkoolu, ŋa moo bee kontoŋ. Karafa Siise, n be ite le nooma nak, Tanje. Karafa ye kumoo meŋ fo, i ye a jiibee ɲaameŋ, ka i ye a miira ɲaameŋ, a be laariŋ Ala ye wo le ɲaama. Mandinkoolu ko, a bee buka fo noo, bari i ka a fo teŋ ɲaama, a be wo le ɲaama. Kafoo ɲiŋ, you know, i be banta la, you know, i be n kele kaŋ, bari silaŋ, you know, i kumata ko, niŋ n ko n be loo la banta, n te n kutu noo la ɲiŋ na, n batu ŋa duŋ i kono. I be a niŋ dunta i kota, you know, ɲiŋ doolu ye miiraloo kurukuru jana, you know, ɲiŋ doolu ye a fee banta. Nka ɲiŋ doolu be a mara la, ɲiŋ doolu be a fee la. So, i fanalu ye a je ko, you know, niŋ wo ke loŋ, you know, i be n tiɲaa la noo. Bari itolu maŋ a loŋ ko ntolu le ye wo loo itolu ti. Ntolu le ye wo loo itolu ti, Keebaa Baa, nka Keebaa Baa be siiriŋ suturoo meŋ kaŋ, ite se wo loo ɲaa wo ɲaa, ite tambi la wo maarii faŋo. Baawo ate le be a suturoo kono. So, i ye a fo ɲaameŋ, a be laariŋ Ala ye wo le ɲaama, i la kumakaŋolu beteyaa baaketa le. I la miiraloo ka ɲiŋ moo ma kendeyaa baaketa baake, a kendeyaata baake. N bee ɲanta miirali siifaalu ɲiŋ, n ɲanta wolu le puusu la naŋ, i be a je la n se karaŋ ɲoo bulu. Because doo ye doo loŋ, doo fanaŋ ye doo loŋ, duniyaa moolu ti noo. So, bari i la ɲiŋ miirali ɲaa de, diyaamulaalu siyaata de, bari moo bee ɲanta diyaamulaa ɲiŋ karoo le la. Ɲaatonka kuwo, you know, ŋa ɲina wo la. Because n bee ŋa a loŋ ne, you know, muŋ ne be keeriŋ. Because i te tara noo moo kooma, you know, i be a yooti kaŋ. Kabiriŋ ka a ye Mandela, fo Mandela keta South Africa le doroŋ, you know, political leader le muŋ ti, you know, wo le ye Mandela siyaa la. A siita la president yaa la, you know, wo le ye Mandela siyaa la, because a ye dookuwo meŋ ke South Africa. Hani saayiŋ South Africa loŋ bee be wo le fo kaŋ. I be wo le tiinee kono hani fo bii, because wo le ye luwaa kendoolu niŋ taamandiri ɲaa sila kendoolu bee londi i ye. Fo bii wolu be wo tiinee kono. Bii South Africa fele, you know, a wulita Africa banku jamaalu kono ka tambi i ye ɲaato. Feŋ teŋ fo Mandela ye meŋ dookuu. Anduŋ Mandela fanaŋ duŋ naata sampuloo set ka a yitandi a la moolu la, you know, saayiŋ nte bo la jee le, you know, doolu ye naa. I be a je la n na parti kiliŋo se continuer, wolu succeed-ta niŋ wolu. Saayiŋ niŋ ntolu be n na ɲaatonkoo puusu la, you know, n be a siŋo bondi la a koto. N be a fo la a ye Mandela, wo munta nte fanaŋ fee yootiroo le ti nak, because wo titleoo ɲiŋ wo mu yootiri kaŋo le ti. A be ke noo la Mandela ti ɲaameŋ, you know, wo le mu, you know, niŋ a keta president ti, a fanaŋ ye dookuwo ke ko ka tambi Mandela la. Because hani Mandela titleoo faŋo, you know, paariŋo ye meŋ deserve, wo le tambi, wo le semboo wara baata Mandela taa ti. Hussein ye meŋ dookuu, wo semboo wara baata Mandela ye meŋ dookuu, bari a bee because of, you know, haasidiyaa doroŋ, ka a fo Mandela, i ka a niŋ moo kaaɲaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a tambita wo le la. So bari problème te a la wo, inshallah, you know, niŋ Ala ye n na nitoolu timmandi, wo taamoo la moolu be nte fanaŋ na ɲiŋ faniyaariŋo loŋ na fo tooɲaa loŋ baŋ. Ka a je ko, you know, i ka Hussein niŋ Mandela meŋ compare, nte la jeeroo to Hussein, a la kuwolu tambi baata Mandela la. Then niŋ i be wo loŋ na, you know, i ye palaasoo dii a la rek, ŋa a juubee a ye muŋ ke noo la. Wo taamoo la n si naa ate fanaŋ rate noo. Because i maŋ moo meŋ na effort je foloo, i te wo rate la noo. Ka niŋ moolu kaaɲandi miŋ ye a loŋ ko, you know, a semboo warata wo moolu ti le. But because of, you know, i ye wolu taa la jee, i maŋ ate taa jee noo foloo. So bari, alhamdulillah, moo meŋ buka atolu siifaalu kayi, miirali kende siifaalu naata i kayi muŋ, wo beteyaa baata le, you know. Ŋa meŋ karandi, wo fanaŋ beteyaa baata kuwolu kono. Ali ye ɲiŋ Baa Hussein bondoo, ye ɲiŋ Baa Hussein bondoo, n ka ɲiŋ miŋ moyi teŋ, ɲiŋ Baa Hussein bondoo. Ntelu mu politicien minnu ti, ntelu maŋ mee politikoo kono de, duŋ n na londi maŋ wara jee fanaŋ. N na karaŋ maŋ wara jee fanaŋ. Bari n be miŋ je kaŋ, ntelu miŋ be underground jaŋ. Ali ye Ba Hussein bondi, tiimoo le be looriŋ a la de, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP kono. Ok, wo tiimoo ɲiŋ, wo tiimoo kiliŋo fanaŋ ye moolu soto le, minnu be UDP kono bii. Haa. Tiimoo be looriŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be outside le, sorry, outside UDP. Minnu ye a loŋ ko wolu la dookuwo mu ɲiŋ to teŋ. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, because ŋa a loŋ ko i la mooroolu le ye a tandi i la wo ɲaa. Because ɲiŋ Keba, ate le mu UDP la taŋo ti. Niŋ ŋa a maamandi doroŋ, nte fanaŋ m be wo domandiŋ fo la ali ye bii. Aliou, niŋ ŋa a maamandi, bari ite maŋ daliili naati saayiŋ de. Because ka suuɲaaroo ke, i ka n suuɲaa miŋ na. Bari nte ye a je ko i la kumoo bee, because niŋ ko m be a bee naati la naŋ. Bari n ka a je le ko ite, i la pointoo naata wo le to, comme i ka n suuɲaa le, siiɲaa naani, i ka n suuɲaa le. Then that's mean woto n ɲanta ka falindiroo le ke. Nte la miira falindiroo ɲanta ke la ɲaamiŋ, wo le n na kartoo be defend naŋ, nte la jeeri ɲaato, wo le ɲanta ke la falindiroo ti. Ɲiŋ moolu bee, niŋ i ye ɲiŋ kuma siifaalu naati naŋ, ntelu miŋ mu UDP diŋolu ti, niŋ m be diyaamu la, ŋa miira foloo le janniŋ m be diyaamu la de. Because muŋ ne keta, i la moo doolu be n kono le, i doolu be looriŋ kartantaŋolu la. I doolu naata i dunta n kono. Woto niŋ m maŋ lafi i ye kutu n na, niŋ i ye a kumoo naati naŋ, ali ntelu ye ɲaa kaasaa diyaamoo faŋo la fereŋ. Ba Hussein faŋo la fintita ko, kabiriŋ ɲiŋ diyaamoo be keriŋ nuŋ, ntaalu be kuwondiŋ be Ba Hussein a fintita naa diyaamuta. Ate UDP diŋo bee. Woto nte maŋ a miira bii moo ɲanta diyaamu la ɲiŋ kuwo la bii koteke de. Ba Hussein diyaamuta UDP diŋo bee le. Kabiriŋ ɲiŋ taalu be kuwondiŋ diyaamu kuwolu be keriŋ waatoo miŋ na, a ko ate le be jee fo janniŋ 2026. A ko ate le be jee fo janniŋ 2026. Woto, wo ye kumoo baŋ ne. Wo ye kumoo baŋ ne de. Miŋ ɲanta ke la bii, luntaŋolu ka n na kartoo fayi n na bankoo kaŋ bii, ŋa n na karte, n na register first. M be loo la wo le la, ŋa n niyo laa ko n na bankoo la, ŋa lafita n na bankoo la, komi n naata tooɲaa to ko n lafita n na bankoo la. Ŋa loo ŋa a je ko IEC miŋ ye a loŋ ko bari n ka blameoo bee laa IEC le kaŋ ko wo le ka moolu suuɲaa. Woto ŋa n niyo laa niŋ i be m banku diŋolu le ti ka a je ko kabiriŋ foloo ka bo register dii waatoo, ŋa loo ŋa a je ko n na register dii moolu la minnu be ke la banku diŋolu ti. Niŋ a bota wo to, niŋ n naata ka bo wo to, niŋ n naata m bota wo to, n dunta karte fayoo kono, ŋa make sure duntaŋ kana duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a bi naa kartoo fayi la jaŋ. Niŋ a bota jee, n na karte kesoo miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa n na karte kesoo fayi fanaŋ, niŋ ŋa a fayi fanaŋ, ŋa loo ŋa a je ko fo n niyo la muŋ ne be ke la n na, fo muŋ ne be ke la n na karte kesoo defense. Ŋa a je ko n na karte kesoo, ŋa a samba daamiŋ taa, a ye taa wo to. Duŋ, wo le ɲanta ke kacaa ti bii. Bari niŋ ite faŋo, m bee loŋ laata ko i ka suuɲaaroo le ke. Woto minnu ka n suuɲaa, ali ŋa feeroo dadaa wolu kamma i kana n suuɲaa noo. Wo le mu diyaamoo ti, bari ka a fo ka n na ɲaatonkoo faliŋ, wo maŋ ke solutionoo ti de. Wo maŋ ke solutionoo ti bii. Nte fanaŋ be UDP diŋolu bee yaamari la ko, ka a fo ka Ba Hussein faliŋ, wo maŋ ke UDP la solutionoo ti bii de. Ɲinnu la mooroolu ye a tandi i la le ko, niŋ i ye n na taŋo bondi jee, ɲiŋ ne mu n na taŋo ti. Patiyoo la taŋo, i ka a fo miŋ ye ko taŋo. Mandinkoolu ka a fo ɲaadii, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii. Bii niŋ i ye a je ɲiŋ patiyoo kono bii, ɲoo saboo maŋ tara jee bii, kuu doolu maŋ tara jee bii, Ala niŋ ɲiŋ Keebaa. Komi m be Keebaa doolu lamoyi kaŋ nuŋ miŋ keta Fofana loŋ baŋ. Fofana, a baraka baake, i la kumoolu ɲiiɲaa baata. I ye Mandinka kaŋo le fo, niŋ moo ye Mandinka kaŋo moyi, i ye miŋ fo, a la kaŋo, i la kumoo seneyaa baata. I la kumoo seneyaata baake. Nte si miŋ advice o dii UDP nkoolu la ko, miŋ mu n na solutionoo ti bii UDP bii, n na karte kesoo m be a defend la ɲaadii le. Niŋ a koyita m bee ma ko n ka gaɲee le haa, n ka gaɲee le haa. Woto n na karte fasoo, ko ka a suuɲaa le haa. Saayiŋ minnu ka a suuɲaa, ali ŋa loo baŋ, ŋa a je ko baŋ, wolu kana suuɲaaroo ke noo ɲaamiŋ baŋ. Wo le mu bii feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka wo le feeroolu dadaa. Komi suŋolu ka i la feeroo dadaa ɲaamiŋ, m fanaŋ na feeroo dadaa wo ɲaa. I ko 99 days for the thief, but one day is for the owner. Woto ali kana pasi de. Ba Hussein bondoo, wo ka wo bondi ɲaatonkaa la, wo maŋ ke n na solutionoo ti saayiŋ de. Minnu bee ka a fo kunuŋ, minnu maŋ tara n na patiyoo kono. A ka nte jaakali le de. Ite maŋ tara patiyoo miŋ kono. Saayiŋ wolu le ɲaatonkaa tomboŋ. Wala itelu la muŋ ne business be wo to? Ŋa a meŋ ntelu party diŋolu miŋ be n na patiyoo kono, ntelu le ɲanta a jiibee la, ntelu lafita ɲaatonkoo miŋ na ŋa wo ke jee. Duŋ Ba Hussein, ntelu le lafita a la ka a ye tara jee. Ba Hussein bii, ntelu le lafita a ye tara jee. Haa de, UDP diŋolu le ye a ke jee de. Duŋ UDP diŋolu be lafiriŋ hani sooma a ye tara jee. Bii UDP diŋolu, hani sooma. Feŋ feŋ ye a loŋ ko bii a maŋ tara lafi la ke jee, a loŋ ko wo le mu n ka groupoo miŋ fo outside, groupoo miŋ be looriŋ UDP ye banta la, i be UDP keloo la. I kana a miira ko i ka Ba Hussein ne kele de, i ka UDP le kele. Because niŋ i ye Ba Hussein bondi jee, i be sulariŋ miŋ na, i be wo soto la le. Woto m be UDP diŋolu bee yaamari la. Niŋ moo wo moo naata i kaŋ aniŋ ɲiŋ miiroo, a tandi a la ko, ntelu UDP nkoolu miŋ be ntelu bulu bii, wo le mu ɲiŋ keebaa ti. Bii, miŋ be ntelu bulu bii, n be n na kartoo defend la ɲaamiŋ, wo le be ntelu bulu bii, n ka wo le miira bii, ka tambi ka a fo ka Ba Hussein bondi, ɲaato n ka bondi ti. Bii, i ka niŋ miŋ la kuwolu bee misaali teŋ. I ko Joe Biden ne fo. Bari Joe Biden keta president ti fo saayiŋ. Fo a faŋo ye a je ko saayiŋ ate si bo noo jee le, a ye a la vice president ke jee. Bari saayiŋ ɲiŋ doo, ntelu la partiyo la ɲaatonkayaa kuwo, ntelu niŋ n na luwaalu loŋ. Ntelu ka n na luwaalu taamandi, ɲanta ka luwaalu taamandi ɲaamiŋ UDP kono. Saayiŋ, itelu bi naa noo ɲaadii, i be kari a fo la moolu ye ali kaari bondi jee, ali kaari ke, ntelu ɲanta miŋ ke la jee, fo itelu le ɲanta wo fo la ntelu ye baŋ? Ntelu ɲanta miŋ ke la jee, fo itelu le ɲanta wo fo la ntelu ye baŋ? Fo UDP diŋolu faŋolu le ɲanta wo tomboŋ na i faŋ ye? Dukare, m be UDP diŋo bee daani la, Dukare, ɲiŋ diyaamu siifaa niŋ a naata, ali ŋa ɲaa ka a sii la. Because miŋ niŋ ɲiŋ kumakaŋo naata, miŋ ye kibaaroo taa i ye a fo jee ɲaamiŋ, i ko a maarii ko a maŋ lafi moolu ye a loŋ. Woto wo la kumakaŋo faŋo maŋ important koteke. Because niŋ i ye a jiibee moo kuruŋ ne mu a ti, nte la jeeri ɲaato. Because niŋ i ye a je i be i maaboo la, i kuriyaata le, a ɲanta fintiri la kene baa to. Nte le mu kaari le mu. Yoo, moo te a ke noo la kuruŋ ti. Bari miŋ ye i maaboo, wo mu kuruŋo le ti. Naafikoolu le mu i ti doroŋ. Haasidoolu le mu i ti. Wo naafikoolu niŋ wo haasidoolu, niŋ ntelu ko bii, wolu la kumoolu m be ɲaatiliŋ na wolu le la. Dookuu doolu be m bulu n ɲanta minnu ke la. Kuwo doolu be m bulu n ɲanta minnu ke la. Moolu ke, n ko m be ɲaatiliŋ na moo kuruŋolu la miiroolu le la. Ntelu fanaŋ ŋa tara wo kuwo kacaa la. N na parti diŋolu doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i be kumoolu fo la, minnu si ke n na parti diŋ doolu fanaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu la miiroo maŋ jamfa, i si i la miiroo tiɲaa. Duŋ ɲanta bala noo la baake. Dookuwo be ntelu UDP diŋolu bulu le n ɲanta miŋ ke la, miŋ maŋ ke Ba Hussein faliŋo ti. Dookuwo, wo be m bulu le n ɲanta miŋ ke la, miŋ niŋ wo maŋ ke kiliŋ ti. Because ite faŋ Aliou ye a tandi le ko, Ba Hussein maraloo la bundaa la, i ko a si wo ke noo le. Duŋ a maŋ ke ko a la siyo la fanaŋ, ka a fo a sanjoo le ye a tinna ko a te president ke la, yoo bee feŋ ke le. Bari nte la kumakaŋo, nte la jeeri ɲaato, i la kumakaŋo to, wo le mu ko, i ka a tandi ko suuɲaaroo le ka ke to. Woto, hani nte ye a je le, nte la diyaamoo, nte la fahaamu ɲaato, bituŋ fo nte la fahaamoo keeɲaa. Nte be a je kaŋ, ite la, wo le mu ite la daliiloo ti. Because kuu daliili le ntanta keriŋ. I ye a niŋ miŋ fo de, wo mu Ba Hussein fulanjaŋo ti. Ba Amadou. I tooɲaa la, wo fanaŋ mu Ba Hussein fulanjaŋo ti, wo le mu i tooɲaa la, wo mu Ba Hussein fulanjaŋo ti. Bari i maŋ daliiloo le naati naŋ puru n ɲanta ɲiŋ doo faliŋ na miŋ na, i maŋ daliiloo le naati naŋ wo kono de. M maŋ wo daliiloo je, because daliiloo miŋ ka a fo doo i ka n suuɲaa le. Wo a ka gaɲee le, i ka n suuɲaa. Woto saayiŋ, i ka jumaalu le suuɲaa? Nte UDP diŋolu i ka ntelu le suuɲaa. Because ntelu ka n na semboo le dii IEC la puru i ye a futandi Ba Hussein ma. Niŋ ntelu ka moo miŋ ka minnu sambalaa puru i ye a futandi Ba Hussein ma. Je, wo sambalaa la, niŋ wolu ka ntelu le feŋo taa i ka a samba kara doo la. Saayiŋ niŋ ntelu ye wo kalamuta, n ɲanta taa la Ba Hussein nooma baŋ fo n ɲanta taa la wolu le nooma? N ɲanta taa la wolu le nooma. Gambia diŋo bee ɲanta loo la niŋ IEC ŋa ɲaatiliŋ ɲoo la. Itelu le ka n suuɲaa, ŋa ɲaatiliŋ wolu la. Wo maŋ ke Ba Hussein na fault ti, ka a fo wo le ye a tinna ka a fo i ka IEC ɲaa jeli jeli, wo maŋ ke a la fault ti. Wo mu ntelu UDP diŋolu le la fault ti. Because ntelu le buka n na karte kesoo, ntelu le buka luwaa, ɲanta ka luwaa la n na karteo la, ŋa a je ko a ɲanta ka taa daamiŋ taa, taa jee. Because ntelu ka n na IEC, n bee ka n na karte kesoo dii jumaa la? IEC, niŋ wo le mu n na semboo ti, n na karte kesoo, wo le mu n na semboo ti puru i ye a futandi Ba Hussein ma. Bari saayiŋ niŋ wolu buka a futandi Ba Hussein na, i ka taa dii moo koteŋ doo la. Ntelu miŋ ka a dii, ite miŋ ka i la feŋo dii moo, i ka a dii miŋ na, i la sambalaa la. Saayiŋ niŋ wo buka i la feŋo futandi, i ka a samba daamiŋ. Woto ite ɲanta taa, niŋ a ko ite maarii faŋo ma ko n ka ɲiŋ miŋ sambalaa, n ka a fo a sambalaa, samba daamiŋ, a buka a samba jee. Ŋa a miira i bi taa wo maarii le wali la. N bi taa wo maarii le wali la. Ntelu Gambia diŋolu bo, because Hussein na ɲaatonkoyaa ɲoŋ te a la. A ɲoŋ ɲaatonkoo bii, nte la jeeri ɲaato, nte la fahaamu ɲaato, a maŋ tara Afrika kono. Bii tiloo teŋ, bii, m be baluwo miŋ kono saayiŋ teŋ, m be nte la jeeri ɲaa le ma de. A ti jee. Because niŋ Ba Hussein teŋ, tomiŋ bankoo a keta ɲaa doo ɲaama. Bari fo n se ɲiŋ keebaalu le bula, i ye naa ɲiŋ bankoo dadaa, i ye naa a dii dindiŋo. Because dindiŋ maraloo a tambita wo la le bii, a be daamiŋ to, because a tiɲaata le. Feŋo duŋ niŋ a tiɲaata, m be a dii la keebaalu la, i ye a dadaa, i si naa a dii dindiŋolu la. Na wo de, niŋ wo bota jee, n fanaŋ lafita ka diyaamundiŋ ne ke, komiŋ ka n na miiroo tandi, ka a laa moolu la miiroo kaŋ, because ɲiŋ waatiŋ, Kumoo miŋ be circulate kaŋ, kumoo miŋ ye a loŋ ko wo le be fo kaŋ baake, n si a fo ɲiŋ waatiŋ kono. Miŋ keta Amerika la president la kuwo ti ka naa fo ntelu la Gambia jaŋ, komi n na ɲaatonkoolu la karoo la. Ŋa Alieu Jammeh, brother Alieu Jammeh lamoyi. N naata Fofana fanaŋ, ŋa wo fanaŋ lamoyi. Ŋa moo jamaa lamoyi, ka taa n na brother Saɲaŋ. Ŋa moo bee lamoyi, n te bee too fo noo la bari niŋ i ye a je ŋa bari fo jee, nte fanaŋ na miiroo, aniŋ nte fanaŋ na jeeriɲaa, nte ko n fanaŋ si naa ŋa wo tandi ɲiŋ doolu, ŋa wo laa ɲiŋ doolu taa kaŋ. Bari foloo foloo, n be diyaamu la komi Alieu Jammeh, n na brother. A la kumakaŋolu kono ŋa miŋ lamoyi jee, a ka miŋ tandi, wo le mu ko, komi Ba Husseini, komi niŋ i ye a jiibee ate ko n na candidate o komi ate le jeeriɲaa. Komi ntelu ɲanta candidate o miŋ soto, miŋ ɲanta ke la n na best candidate ti. A ye a la jeeriɲaa le fo, duŋ wo mu a la right le ti, pour a fanaŋ ye a la jeeriɲaa tandi. Wo mu tooɲaa ti, ate la jeeriɲaa to. Nte fanaŋ, miŋ keta Karafa Siise ti Tanje saatewo kono. A la wo jeeriɲaalu kono, nte fanaŋ kumakaŋo doolu soto, maybe n be miŋ fo la pour ŋa n si i jiibee ɲoo fee. Bari n kacaa le mu doroŋ. Ntelu diyaamulaa le, n be diyaamoo fo la le, lamoyilaalu ye lamoyi a la. Wolu le be a tenteŋ noo la, wolu ye a je ko ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu kesoo ti. Ate faŋo foloo, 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 a la diyaamoo to ka a tandi ko Ba Husseini, pour a la loo, a ko keebaayaa ɲiŋ, a ko wo maŋ miŋ daati komi a te loo noo la. Bari komi n ka kuma suteyandi doroŋ, because ate ɲiŋ miŋ bee fo jee. Niŋ i naata a jiibee, wo le mu ko ate ko, niŋ miŋ mu ate la daliiloo ti, nte la jeeriɲaa, fo nte le maŋ ate la kumoo moyi baŋ. Wo le mu ko, bari siiɲaa naani, Ba Hussein ka win ne, bari a buka tara noo jee, a ka n suuɲaa, a ka win ne, a ka n suuɲaa, a ko Ala ka suuɲaarilaalu maakoyi, fo a ka a tinna ko minnu ye suuɲaaroo ke, Ala ka wolu le maakoyi. Ok, Mandinkoolu ko, hani tubaaboolu ko 99 days for the thief, but the one day for the owner. Nte la jeeriɲaa to woto a maŋ jare ŋa jiki la teŋ. N ɲanta miŋ kacaa la baake, nte fanaŋ na jeeriɲaa to. Wo le mu ko n na karte kesoo ɲiŋ, bari a koyita ntelu ma le ko i ka a suuɲaa le. Jumaalu le ka a suuɲaa, ŋa wolu loŋ ne. Woto nte ye a miira ko woto, ntelu la karte kesoo, nte UDP diŋolu bii, n ɲanta miŋ kacaa la Alieu Jammeh. Nte ye a miira n ɲanta miŋ kacaa la bii, wo le mu n na karte kesoo n be a defend la ɲaamiŋ. Wo le mu kuu ti bii UDP diŋ, bari a koyita m bee ma, ite faŋo be a fo kaŋ ɲaamiŋ. Aniŋ a koyita m bee ma ko i ka n suuɲaa le, haa, i ka n suuɲaa le, jumaalu le ka n suuɲaa? IEC. Woto niŋ ntelu ye a loŋ ko IEC le ka n suuɲaa. Woto niŋ suuɲaaroo keta, janniŋ ntelu ye a dii Ba Hussein miŋ na. Janniŋ ntelu ka bori ŋa taa Ba Hussein yaa. Miŋ ye n suuɲaa ŋa taa wo yaa. Bari ŋa n na karte kesoo dii wolu le fanaŋ na pour i ye a samba Ba Hussein. Saayiŋ niŋ wolu ye n suuɲaa, already, ntelu ka wuli n ka bori n ka taa Ba Hussein yaa. Woto ntelu le ɲanta n na right fight la de. Ntelu faŋolu le ɲanta loo n na karte kesoo la. Ŋa loo ŋa right fight, ŋa a je ko n na karte kesoo ŋa a dundi daamiŋ to, ŋa a je ko a ye tara wo to. Wo maŋ ke Ba Hussein na fault ti de. Ka a fo ko i ka a suuɲaa le, wo koolaa suuɲaarilaalu ɲiŋ, i ko Ala ka wolu maakoyi le. Nte la jeeriɲaa to wo maŋ ke Ba Hussein na fault ti. Ntelu karte fayilaa le, wo mu ntelu karte fayilaa, ntelu UDP diŋolu, wo mu ntelu la fault ti. Bari ntelu le buka n na karte kesoo defend, n ɲanta ka a defend ɲaamiŋ. Woto wo mu ntelu la fault ti. Woto ntelu la fault toolu, nte ye a miira ko ntelu ɲanta sii la ŋa wolu le kuwolu karaŋ ɲoo kaŋ. Wo le ye fisiyaa ka a fo m be kaari le bondi la, m be kaari ke la jee. Bari ŋa muru naŋ domandiŋ wo kuwo to foloo domandiŋ.